Ay, maymanta rishanqa don Rogenori, apurasqata rishanqa. A ver, parlachishan. Allin p'unchay don Rogeno, mayta chay hina apuratapuni rishankiri. Doña Petrona, sumaq p'unchay. Rishani llank'aq ari haqay hallp'itay tiyan chayman rirqushani. Waq ladopichu hallp'ayki kallantaq trabajaqchu rishanki. Ari, ari, apurasqalla rishani kay uraqa imahina avanzarqushan, apurasqa rishani. Qayandintaq? Ay, watimanta rishallantaq don Rogeno, palan uqharisqa rishallantaq. A ver, parlapayasaq maymanchu rishan. Don Rogeno, allin p'unchay, watimanta trabajaq rishallankitaq? Allin p'unchay, doña Petrona, ari, noqa llank'anallamanpuni rishani ya, purayllata rishani. Ay, don Rogeno, kay refresquito tomariki ari. Ch'akisqachu kashanki, sapa día rinki trabajaqqa. Ay, anchata pachiniki. Ari, sapa día risqaypi ch'akisqapuni kashani ari, maytapuni sakirquwan ruphaypis fuerteraqtaq ch'akikun, ancha pachiniki. Anchatapuni pachiniki, doña Petrona, kay hina misk'itapuni ruwarqushanki kay refresquito sumaq ruwasqapuni kasqa. Ari kunaqa kachaykullasaña, apurayllata rirqunay kashani noqapis ari, doña Petronay. Sapallayki rinki, pero piunta pusakunayki chay ayudantesniykita ari. Sapayki sayk'unki ari. Mana, kay trabajo noqallapaq, mana hatunpunichu kashan, ñapis tukunaymanña rishani. Pero hawa ladopi hallp'aykiqa, mayman shay cementerio ladoman shay cementerio chaypiqa. Ari, chay ladopi tiyan hallp'ayqa, chayman rishallani noqa apurayllata rini ari llank'arimushani. P'unchaymusaña, rillasaña, doña Petrona. Ya, ya, don Rogeno, waq kutikama. Ay, chay don Rogeno, mayllaman chin trabajaq qhapaq runaqa pioniswan rinan chaywan rato kurpamun. A ver, qhawarqamusaq watiqarqushan imatachus trabajamun chayta. Kayqa, kayqa, haqayman chayashan cementerioman yaykushanqa. Ay, palawan allashan, imatapuni chanta ruwashanmari. A ver, tapurqamusaq. Don Rogeno, imata ruwashankiri? Ay, mancharichiwanqa doña Petrona, qanlla kaypi kashasqankiqa. Ay, don Rogeno, rikuyta munarqayki maypis trabajasqaykita, chayrayku qhatiykamurqayki. Ay, doña Petrona, noqa kaypi ruwarqushani nichuta ari, kay noqapaq ruwakushani nichuta. Mayk'aqchus noqa wañupushapachaqa wawasniyqa kay nichuman noqata p'ampawanqanku, chaypaq ruwaykushani noqa ari, doña Petrona. Yanapachikunayki chay empleadosniykiwan, pero ari, kankuqa ashkhaqa. Chay pionesniyqa waq ruwanapi kanku ari, paykunaqa wakinqa wasi ruwashanku, wakin tarpushanku, wakintaq siwarashanku ari, chaypi paykuna ocupasqa kashan. Kayqa noqallapaq kay trabajoqa, noqalla ruwakunay tiyan. Ay, don Rogeno, anchata llakikushanki qan qhapaqyaynillaykipi, wañuqtiyki mayman chanta almayki rinqari. Chaymantaqa doña Petrona, mana noqa llakikunichu. Wañuqtiyqa wawasniyqa misachinqanku, imatapis ruwallanqanku almaytaqa, noqa mana chaymanta preocupakunichu. Ay, don Rogeno, misaspaqa mana salvakunqachu almaykiqa. Imaraykuchus Señorninchik Jesucristollata hap'ikunayki tiyan sunquykipi Salvadorniykipi hina. Paylla salvayta atinqa almaykitaqa. Ay, maytapuni t'ukuchiwanki doña Petrona, chaykunasta mana piensarqanichu noqaqa. Rikchari, hermanoy, kanka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Maymantaq chayananchik kashan? Sumaq p'unchay, Hermana Inocencia, imayna rikch'asunki chay tata Rogenota pasasqanri? Allin p'unchay hermano Benigno. Anchay don Rogenoqa payqa llakisqa preocupasqa qhapaqyaynillanpi kasharqa ari. Payqa chay qochata paypis ruwakunanpaq chayman preocupasqa puriykusharqa ari. Ashkha runakuna uj sumaq nichuta ruwachikuyta yuyanku. Wañupuqtinku chay ayanku chaypi p'ampasqa kananpaq. Maymanchus rinankumanta mana chhikata llakikunkuchu. Imaraykuchus yuyanku ayllunkuqa misakunawan waj ruwaykunawan ima paykunata yanapanankuta wañupuqtinku. Maypachachus Jesús parlarqa qhapaq runamanta, chanta wajcha Lazaromantawan. Chaypacha qhapaq runa kawsashasparaq mana yuyarqachu maymanchus rinanta. Wañupuqtinri ukhu pacha infiernupi rikhurerqa, nitaq chaymanta lluqsipuyta atisqachu. Mana chhikata llakikunachu kashan. Wañupuqtinchis maypichus ayanchik p'ampasqa kananmantaqa astawanqa kawsashaspara sut'ita yachana Jesucristopi creesqanchejrayku Dioswan khuska hanaq pachapi kawsananchejta. Kawsashaspa Jesucristoniqta wakichikuna kashan. Hanaq pachapaq wañusqaña kaspa manaña imatapis ruwasunmanchu. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchaq kay Evangelio San Mateo 16 t'aqayninpi 26 ch'illayninpi. Ima allinta runapaq kanman sichus kay pachaj tukuy kapuyninta ganakapunman almantaq chinkapunman chayqa, chayri imatataq runa qunman almanrayku? Noqañataq kunan yacharikusaq. Ima allinta runapaq kanman sichus kay pacha tukuy kapuyninta ganakapunman almanta chinkapunman chayqa, chayri imatataq runa qunman almanrayku? Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunan yupaycharisunchik kay q'umir himnariomanta. 229 yupaynin kashan. Imaraykuchus Dios chay hinatapuni munduta munakurqa, k'ata churinta qorqa pillapis creyeq salvakunanpaq. Ama wiñaypaq pierdejkunanpaq, wiñay kawsayniyuq kananpaq. Ama wiñaypaq pierdejkunanpaq, wiñay kawsayniyuq kananpaq. Dios churinta kay pachaman kachamurqa salvasqas kananchikpaq, creyenanchik Jesuswan kawsananchikpaq wiñay wiñaypaq. Ama wiñaypaq pierdejkunanpaq, wiñay kawsayniyuq kananpaq. Ama wiñaypaq pierdejkunanpaq, wiñay kawsayniyuq kananpaq. Munakuyta sikuchiwanchik Diosninchik churinta kachamuspa, munakuywan noqanchikpis kawsanapaq kay pachapiqa. Ama wiñaypaq pierdejkunanpaq, Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.